Bella cantu su sole e cantu un'istella e puru pius bella. E oramala torra. Bella so deo? Bella cantu su sole e cantu un'istella e puru pius bella. E gai pro ses tres boltas. Oramala giughiat sos pilos longos battor metros e l'at nadu, Attacadi a sos pilos mios. Isse s'attacat e pigat. Arrivit a intro, oramala, si nde truncat sas tittas pro iscobare su furru. No, imbarade, nachi, chi giapo s'iscobulu. Oramala at leadu s'iscobulu, at mundadu su furru e s'at cotu sa petta 'e s'anzone. E a isse nde l'at dadu unu bicculeddu. Cussa femina aiat chimbe fizos e una fiza. Sos fizos fin sos bentos. Prima de arrivire sos fizos, oramala ch'at fatu cuare cudd'omine suta unu muntone de pedde 'e anzone. Da poi benin sos bentos. Ma! Fiagu 'e mussimau? Eh, fizos mios, so coghende pedra e non mussimau. Da poi est bennida sa fiza. Ma! Fiagu 'e mussimau? Oh, fiza mia, pedra calla sunu! E si ch'andan. Tando oramala che l'at ispacciada isse, ma prima de si ch'andare l'at dadu una mula caga 'inari. Daghi troddiat nd'essit su 'inari. Cudd'omine si ch'andat e arrivit a un'albergo. Fit meda istraccu su colzu. Sigomente sa mula fit troddiende, at nadu a s'oste de 'attire subitu unu saccheddu. Troddiat e nde catzat unu muntone 'e 'inari. E da poi isse si che cocat. Sa notte s'oste at cambiadu sa mula cun d'un'attera pretzisa. Su manzanu andat a domo, ponet su saccu in terra, sa mula troddiat e at imbruttadu totu su saccu 'e mella. Tando est torradu dae oramala, chi l'at dadu duos masseddos. Tue, nachi, deves nàrrere, Masseddos mios, addobbade! E issos addobban. Arrivit in su matessi albergo e domandat, Inue est sa mula mia? Boh, e chie nd'at bidu de mulas? Dademi sa mula a sa 'ona, ca si nono mi la dades a sa mala. Ma ite ses nende, a ti ch'andas, ah? Masseddos mios addobbade, at nadu. Sos masseddos nde sun bessidos dae su saccu e incomintzan a addobbare s'oste. L'ana fatta a bisera. Nono, nachi cuddu, nono, faghelos istare frimmos, chi già ti torro sa mula tua. Tando l'at dadu sa mula e si ch'est andadu. Arrivit a domo e l'at nadu a sa muzere, Muzere mi', pone sa sacchetta, chi sa mula est tuscende. Ponet sa sacchetta e nde cagat unu muntone 'e 'inari. E sunt diventados riccos. E gai est finida. Avete ascoltato Contos de Maria Nudda, racconti popolari nell'era digitale, un podcast prodotto dal Festival letterario Etnos di Martis. Musiche di Ignazio Cadeddu. Registrazione e montaggio audio di Attilio Lombardo. Si ringrazia la famiglia di Franco Enna.